أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца кидаго букӀадав аварагзабазул, букӀадав асхӀабзабазул, табигӀиназул, гӀуламаазул къисаби рицуна, нилъеца дозул макъамалде рахине кӀвечӀониги, доба жаниса нилъеего гӀумруду дарс босеги, цо щиб бугониги, дозда нахърилълъинеги, нилъее цо кинаб бугониги добаса вагӀза босе кантӀи мурадалда. Нилъееги рекъоларо кидаго нилъеца додинал гӀуламаазул бицараб мехалъ, гӀенеккун долъухъгун, машалла, дол рукӀарал лъикӀал чагӀилаги абун, долда гӀейги гьабун чӀезе данде кколаро. Щивав чиясда лъазе ккола, дозул къиса бицуна, долда жаниса цо щиб бугониги нилъеего босе. Гьединаб жинда жаниб кӀудияб нилъее дарс бугеб, кӀудияб кантӀи бугеб къиса буго Малик бин Динар, рахӀимагьуллагь, кин гъов тавбуялде вачӀарав. Малик бин Динарица жинцаго бицунаб буго живго кин тавбуялде вачӀаравали. Дос бицунаб буго, байбихьуда жив вукӀанила кутакалда гӀемер мунагьал гьарулев, гӀемер чагъир гьекъолев, гӀемер пасалъаби гьарулев, гьабизе нахъе жо жинца течӀила. Гьанже цо Аллагьасул божал тӀаде щун, хиял лъунила хъизан гьабизе, хадуб доб хъизанги гьабун хадуб, Аллагьас лъимер яс насиб гьабунила жеде, ФатӀиматила жинца цӀарги лъунила доде. Гьанже гъо яс берда цего гӀун ячӀина йихьараб мехалъ, эркенан ккун кантӀанила, кантӀанила, гъоб свердиги дагьлъанила, гьабулеб мунагьги цо дагьаб дагьлъанила жиндир, гъолдехун кутакаб рокьиги бижанила жиндирго ясалдехун. Гьединаб куцалъ рокьи бижанила жиндир гъолдехун, жинца гьабулеб букӀараб квешал гӀамалалцин жиндир дагьлъанила. КӀиго сон барай жо гъо яс гӀураб мехалъ, рокъов жанив кӀусун чагъир гьекъолев вукӀанила жо. Гьоб гьекъезе кодоб ккураб доб истакан ячӀинеги ячӀун дой ясалъ кьабун квергун чӀехьезабунила жиндир. Гьагъадинаб кутакаб гъодехун рекӀел гъей бугеб заманалда, лъабго сонил гӀумруде дой яс яхараб мехалъ хванила жиндир дой яс. Дой яс хвараб мехалъ цинги кутакалда пашманлъун, кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀун, щиб гьабилеб лъаларогон, гьагъадинан хӀал щун вукӀанила, доб ракӀалде щванщинахъе цинги чагъир гьекъолев вукӀун вуго. Цо сордоялъ иблисалъ къосинавун рекӀелъе рехана жиндир доб чагъир гӀемер гьекъезе. Гъолъ хӀал щварав чи кӀусеги кӀусун дос байбихьула гӀемераб чагъир гьекъезе, дос доб гьекъола, гьедагӀан гӀемер доб кӀусараб бакӀалъго кӀветула дов. Лъавдаса уна гьагъадагӀан гӀемер чагъирги гьекъон. Гьанже доб лъавдаса араб бакӀалъ, дова вегунги ккун, досда макьу бихьизе байбихьула. Гьас жинцаго бицунабго жинда бихьараб макьу. Ругилаха махӀшаралде рахъинеги гьарун, ахир къиямасеб къоги чӀун, киналниги гӀадамал хӀисаб гьабизе балагьунги чӀун гьадинан, щияв чи ахӀулав вугила цинги, цӀар-цӀар ккун: «Я пуланасул вас пуланав, гьалумма илал жаббар, гьанив вачӀайла цо дур БетӀергьанасухъе, дуе гӀадлу-низам гьабизе». Щивав гъодинан цеве чӀезавураб мехалъ, гӀемер Аллагьасукьа хӀинкъун, чӀегӀерлъун ун, гьагъадинан щибали лъалареб жо лъун абгила щивав чиясе. Гьанже доб хабалъ бугеб Мункар-Накирасул хӀисаб-суалги кигӀан захӀматаб жо букӀаниги, сираталъул доб кьо-бахинги кигӀан захӀматаб жо букӀаниги, гӀемер гӀалимзаби хӀинкъулел рукӀараб, гӀодулел рукӀараб жо буго, кинила жо гьадинаб мунагьги гьабун БетӀергьанасда цеве чӀезе вугев. Доб цинги бищун захӀматаб къо инсанасе. Щибаб гьабураб жо, дуца гьабураб гӀамал гурин дуда батизеги гьечӀеб, лъикӀаб гьабуни лъикӀаб, квешаб гьабуни квешаб, гьагъадинан гӀалимзаби, гӀуламаал, чӀахӀиял Аллагь лъаялде рахарал гӀарифунал хӀинкъулел рукӀараб жо буго гьагъаб, бищун гьагъаб бакӀал. Дов цере рукӀарал гӀарифуназде, гӀуламаазде абураб мехалъ цо пуланав чияс, гьеб пуланаб пиша гьабизе мун Аллагьасукьа хӀинкъайила. Гьаб къаркъалалда сири бан щиб гьабулеб лъаларогун, гьагъадинан хӀинкъун лъунайила гъоб Аллагьасукьа хӀинкъайила абураб мехалъ. Жакъа нилъедаги доздаги гьоркьоб бугеб кӀудияб манзил буго дозул даражалдаги нилъедаги гьоркьоб. Нилъеде пуланаб жо гьабуге мун Аллагьасукьа хӀинкъайила абураб мехалъ, нилъеца бокьараб жо абула дов данде вугев чиясде. Дуца малъизе хутӀун букӀанила абула цинги, цин дурго жаваб кьела абула. Дозул гӀарифуназ, цере рукӀарал чагӀазул додинаб тӀабигӀат букӀинчӀо дозул. Доб Аллагьасукьа хӀинкъила абураб жоялда жаниб доза бихьулаан, сунхъа хӀинкъизерги, сунду жаваб кьезабзебги, щиб къодоб тӀаде бачӀинебги, гьелъ хӀинкъулаан дов. Гьагъадинан цинги, гьагъад щиясухъ цӀар ккун ахӀула-ахӀула цо заманалда жинде тӀаде щванила ирга. АхӀенаха живги цинги. Гъодин ахӀула жив ахӀараб мехалъ, жиндир цӀарахъ седа дура рукӀарал дов махӀшаралда рукӀа гӀадамал кӀидеги рикьун, гьадинаб халатаб коридор лъугьанила. ДандбитӀун бугила цинги кӀудияб борохь бицун хӀалкӀолареб гӀанасеб. ТӀаде бачӀинаб бугила жинде довги. Жинца байбихьанила цинги тӀуризе. Кутакалда хӀинкъиялъ тӀурулаго, цо загӀипав, цо яхӀ хварав, цо херав чияс тӀаде кканила жив. Жинца гъосде абунила, жинде кумек гьабейила, жив кивила вахчизе бевла, хвасарлъи кибила жинде бугеб. Дов загӀипав чияс абуна, жинца дуе кинила кумек гьабилев, живгоцин гьадинав чияс, жиндегоцин кумек гьабизе кӀолараб мехалъ дуе кинила гьабилеб. Цо гьаб пуланаб нух ккун айлаха мун, щибила лъалеб мун хвасарлъизе рес бугила. Гьадинан инаго гъоб жужахӀалъул тӀадебги кӀкӀалал рагӀалде щола гъов. ГӀемер хӀинкъиялъ гъов бихьида, жив вортичӀун хутӀайна дова. Цинги макьулъидаха нахъеги цо киналиго довго чиясе тӀаде кканила жив. Хадуб регӀун бачӀина доб кӀудияб доб борохьги бугила цинги. Дов чиясе нахъеги гьаранила жинца, дуца жив витӀараб бакӀ щибила, цо щиб бугониги хвасарлъи, гьале гьагъаб къоха нилъеда цебебги щияв чиясда. Щибила жинде хвасарлъи бугеб? ГӀодула дов чи, жинда кӀолеб букӀараанила цо сундалъун бугони дуе кумек гьаб жинца гьабилаанила. Гьанже цоги хьул бугилаха, цо гьаб нухасанги айлаха щибда кколайла. Цоги пуланаб сохъмухъаласа ине байбихьулас тӀурун, досда цебе загьирлъула цо кӀудияб мегӀер, гӀисинал балугълъиялде рахинчӀел лъимал ругоанила дора. Гьанже дов лъималаса ахӀи бахъинабуна: «Я ФатӀимат, я ФатӀимат!» ла ахӀдезе байбихьана доз. Дур эмен вугила гьагъа балагьалъукье ккун. Гьанже гьасул дой цей ккун хварай ясха дой. Дой ячӀуна цинги, ячӀинеги ячӀун, дой ясал цинги, цояб квералъ доб борохьги нахъе чӀвала, цояб квералъ эменги къвалакье вачуна. Гьанже гьасда гьагъа бакӀалда ракӀалде ккола, лъикӀинила жиндир дой яс хун жинда цее ун йикӀарай. Доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бугеб жолъида, балугълъиялде рахиналде хварав дол лъималаца ахир къиямасеб къоялъ кумек гьабизе бугила. Ай, эбел-инсуе гъоркь бакӀ хӀадуризе аравлъун рукӀунила дов. Гьагъадинан жинца цинги накабада кӀусизе дой ясги гьавун, доде цӀеханила цинги, гьагъаб борохь щибила. Долъ абунила цинги эменила, доб бугилаха дуца гьабураб мунагь дуниялалъул рокъоб. Дуца мунагь гьабунагӀан кӀодолъула добги букӀанила. Гьанже дов херав чи щивилаха вукӀарав загӀипав. Долъ абула, доб буго дуца дуниялда гьабурабниги лъикӀаб гӀамал. Дуда бихьанищила, эмен, дов херав чиясда гӀоди гуреб щибниги дуе кумек гьабизе кӀвечӀила. Доб бугилав дуца гьабураб дагьаб лъикӀаб гӀамал. Щибниги кӀвечӀила гъода дуе гьабизе. Гьагъадинанги йикӀун цинги дой ясалъ инсуде абула: «Я абати, я жиндир эменила», ги абун доб Къуръаналъул аят цӀалула: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». صدق الله العظيم. Заман щун гьечӀищила иман лъурал гӀадамазе Аллагь рехсеялдалъун доб хушугӀ ракӀалъ бачӀине. Гьанже гьагъаб лахӀзаталда цинги ворчӀула дов. Кутакалда килищ-килищ гӀанса бигӀетӀги къаркъалалда бан, цӀакъ яхӀ хвараб хӀалда ворчӀула. ВорчӀараб мехалъ инеги ун, чурун черхгун, гьабун тавбугун, витӀуда тун рогьалил какде, рогьалил какил гӀужги букӀун. Гьагъ машгидалъул нуцӀихъе щвараб мехалъ, дов жамагӀаталъ уже как байзе байбихьун батуласда. Гьагъабаги гъоб алхӀамалда хадув имамас гьагъабго аят цӀалула рагӀуна гъосда. Гъодаса хадубила буго гӀуламааса хъвала, щибаб рогьалил как ахӀилелдего цудунго машгидалъул доб нуцӀихъеги вачӀун, кутакалда гӀодуланила дов Малик бин Динар, жугилаха, БетӀергьан Аллагь, дур лагъ загӀипав, гӀемераб гӀисян бугев, гӀемераб мунагь гьабурав, тӀаса лъугьайила жиндайила абун. Жегиги бицуна цинги, гьав Малик бин Динар къварагӀун сардилъ гъусуллъуре араб мехалъ, киданиги гьагъаб гьаракь биччан, кутакаб гьаракь рехун гӀодила ватуланила дов, жинхъа цебе ккараб мунагьалдаса тӀаса лъугьайила, БетӀергьанила абун. Гьагъадинанги гьабун, тавбуде вуссуна хадув. Хадув дов машгьурлъула дов заманалда кӀудияв гӀалимчилъун, гӀадамал жинда нахърилълъунев гьагъадинав чилъуна гьадусу. Малик бин Динар гӀемер тӀахьада жинца абулел рагӀабиги рехсон ругел, гӀемер вагӀзабада гӀуламаацаги вицунев, жакъа нилъги жиндир бицине Аллагьас тӀамурав. Гьагъадинаб жо букӀуна хадув. Гьанже кӀудияб дарс буго нилъее гьасул гьаб вакъигӀаталда, къисалда жаниб. ТӀоцебесеб нилъеца босани, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀун гуртӀи буго нилъер. Дихъан гӀемераб мунагьги ккана, гӀемераб хатӀаги ккана, жинде кколеб жо ккун бугилаги ан хьул къотӀун чӀечӀогон, гьагъадинан Аллагьасул рахӀматалъул гъапаби къан гьечӀолъи нилъее гъо буго кӀудияб дарс. Чи хисизе рес букӀинги бокьараб мехалъ. Гьагъадинанго кӀудияб дарс буго нилъее жаниб, доб нилъер балугълъиялде рахинчӀел лъимал цереккун хварал, гьагъадинаб кумек, гьагъадинаб шафагӀат доздаса нилъее букӀине буго ахир къиямасеб къоялъ. Дуниялда нилъее кутакалда захӀматаб жо буго доб лъимер ками. Гъоб лъимер цебе иналъул, нилъеда цебе хвеялъул, балугълъиялде бахинелде, хиралъиги, гъолъ гьабизебги шафагӀатги гъолъул кинабго жо лъарав цо кӀудияв шайихас Аллагьасде гьарула, БетӀергьан Аллагь, жиндеги лъимер насиб гьабейила, гъодинан хвезе жинда цебе ккезе букӀине. Бищун дов шайихасул цинги цо кутакалда рокьиги бараб, ракӀги доб лъимаде бараб, ункъо сон бараб мехалъ доб лъимер хола досул. Гьебмехалъ абула дос: БетӀергьан Аллагьила, гьадагӀан захӀматаб жо гьаб букӀин лъаран жинца гьарилароанила. ЗахӀматаб жо буго нилъее, амма гьагъадинан нилъеде бищун хӀажатаб къоялъ гьагъадин батулеб жоги бугоха. Цинги гьединго кӀудияб дарс буго гьелда жаниб нилъее, нилъеде хвел ракӀалде щвей, нилъеда цебе щиб бугеб, гьаб дуниялда бокьа-бокьараб гьаб нилъ рорчӀулареблъи. Цинги нилъеде абула хабалъ дур гьалмагъ буго я лъикӀаб гӀамал, я квешаб гӀамал дуца гьабураб. Гьеб буго нилъеда батизебги жо. Гьелцинги кӀудияб дарс гьелдасан босе тӀоцебе диеги, хадуб киназего Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас гьединго тавфикъ кьеги нилъее ккараб мунагьалдаса тӀаса лъугьун, Аллагьасде тӀаса лъугьин гьарун, хӀел-хӀедун Аллагьасе дугӀа гьабизеги, тавбу-истигъфар гьабизеги, гьединго гьаб дуниялалъул рокъор ругегӀан мехалъ, гьаб нилъеда лъала кигӀан пасатаб заманалда жанир нилъ ругел, гьедин букӀингун цадахъ гӀемер лъикӀлъи кӀола нилъеда гьабизе. Жакъа къоялъ нилъеца цо чиясде лъикӀавила абизе кканаха, гӀемер жо гьабизецин кколечӀо дов чияс. ЛъикӀавила нилъеца абула гӀадамазе зарал гьабичӀев чиясде. Цо пуланав чи вукӀуна, гъов хвараб мехалъ нилъеца абула, кигӀан лъикӀав чинилан. Гъов чи хӀакъикъаталда гӀадамалъе вахъунцин вукӀунаро, я гӀадамал рахъалъе, я хӀалтӀула гъов вукӀунаро, я цо гӀадамал данделъул мажлисалда гъов вукӀунаро. ГӀадамаца нугӀлъи гьабула, цо лъикӀав чи вукӀанилаха, Аллагьас мунагьал чаги, щай дов, досдаса зарал ккечӀогон гьав чиясе. Жакъа гьединаб заман буго, зарал нилъеца чиясе гьабичӀоницин гӀун буго чиясе лъикӀавила абизе. Амма гӀадамазул нугӀлъи Аллагьасда аскӀоб сабаблъулеб гӀадат букӀуна. ГӀадамаца кин нугӀлъи гьабуниги. Цинги гӀадамазе рухӀ свере гьабурав, гӀадамазе зулму гьабурав, гӀадамазе зарал гьабурав чи хвараб мехалъ, нилъеца ракӀ-ракӀалъ киданиги абуларо, Аллагьас мунагьал чурайгила. Цо угьун хӀухьел биччала нилъеца гьанже цо хварав чиясдасан квешаб жо абизе бегьуларелъул. Гьанже цо Аллагь гурхӀаги хайлаги ан тола. ЛъикӀав чи хвараб мехалъ тӀад-тӀад руссун гъосул лъикӀлъи бицуна нилъеца гӀемер. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьаб дуниялалъул рокъор ругегӀан мехалъ, нилъеда кӀварагӀанасеб жо ахираталъе нахрател гьабизе. والحمد لله رب العالمين.